Atu tapo yatu ile atua. Ine leo na vi yatu ile li. Maia fai pesenga ilo swafa le silsili ese. Ia tau atu ile tai aulo walofa. Ia tau atu fo ile polo whamaoni. Ile la au pese se fulu ona manoa mane na peli mane leo le kitara. Wawe fa fia mai ya cha ui la ngan wenga. Le ali ie o ti alanga fia. Ona o mea wa faia e o au. Tantu tutalo mo le nganga pa ia. Ma le tutalo le fatu e senga. Fia mai nganga pa ia. Tau to lua o matu tangata tapua i le nei tai au. Ina yo mātou la ngona ai le tāua o le tāpua inga e ofu atu i la ufio. I le anganga ma le whamaoni lava. Ina ia i watu i le whasilisilina o lo lava vi inga. I mea uma mātou te whaia. Mātou whātu ese ono o mātou whale tonu mo mātou sise. Mata lava o maasiasi, lo mātou le aunga e whaafisanga iai malau fio, lo mātou ta siri siri e se. O mātou o atu i lau fio i le anganga o le whātou e senga. Ma mātou ta talo ina ia e sila alofa mai. A o mātou wifo atu i lau fio i le nei tai au. O mātou le anga mo mātou whale tonu. O mātou winga vaunga tā, malo mātou o ese mai pēa i la o fio i le tele o teimi. Lo mātou ta mai o mātou ta talo. Se e whamangalo ina i mātou. Se matau o le toto Iesu lo mātou li whaola na malingi lungo o le sātauro. Se i whamangalo ina i mātou. Fulu e se ai parapalao le angisala. Ai ato e whafo wina o mātou tangata ātoa toa. Ina wa mātou la ngona lo mātou loto wa sala mō whamaoni. Ma mātou furitua i le alii o le nei la lolangi mana whao so songa. Ma futa mai a lau o fio. E ala i le pai mai o lau whamangalonga. Ina i ātoa toa i mātou mō lau o fio. E a mata i le ola nei se i o i le whaavavau. I lo suafa Iesu a mātou wole mawala au atuai. Amene. Tātou pese le pese valus fulmanitasi. Afetai tua fai lau po. E olai malo malo.
titalo le whaafitai, ma mamoli atu nisi o tātou manao I le atua, tātou wifo ma titalo. Le atua silisili e se la ufio lo mātou tamaa. Le atua mamana, le atua paia, le atua la ufio le mai le vavau, e oi le wha vavau. Mātou iai le nei tae au, mātou poto le mafutanga wha le pulenga. E afua mai lau au whinga luenga vala awina. E meseo I mātou uma wa mātou o mai mātou te whaile nei mafutanga o la mātou Tofiga. Seisi vaenga tā ua o lo vala awina o I mātou lau whanau. Mātou whawhitai ai Wawa e te itai mai I mātou waulia le nei asu fau. Sa e pui ma leo I la mātou whemalanga inga. Mātou malanga mai ala e lamati ai lo mātou wola I whalawelave o na tutupu whafua sei. Ai whawhitai I la ufio le antua le lava wa mātou iai whaatasi le nei tu aso. Mātou o mai le anganga o le whawhitai. O le anganga o le vi inga e whaafoi I la ufio. Wao la ufio le atua lo mātou tamaa. Sa e tautai ma e tautai lunga o a mātou whemalanga inga. Wa lea whenoa ai la mātou malanga I whalawelave o na tutupu whaafu sei lunga le ala. Mātou whaafitai ono lo mātou wola whaafawina I le aso. Mātou whaafitai foi Ono lo whaanga ina ma lo wala awina o mātou tangata whātau waa mo lau whiau malangāru eka. Mātou telitonu lea li ia wa e amana ia lo mātou whātau waa. Ma wa e whaanga ina I mātou. A wale whiau malangāru enga whimoni mawai. Ma wa vea I mātou au mea whaingāru enga mātou te whaatino ina lo whinangalo. Ai ale te au mani ngā ruenga o whenga iai I mātou. Whaafitai le atua lo mātou te maa. Wā sā mātou vāo ese. E vāvā ma mau fwoi no fuhanga sā mātou no nofo mau mawai. A le lawa wa vea le nei aso wā tofaina. Wa mātou poto ai e whaatino ina ai o mātou whaiva mo mātou tiute. Wa e vala awina ai I mātou lau whanau le nei o langa. O mātou whaafitai I la ufio. A wāo lau lava fio wa e whaama ite mea le lei tutonu o lo mātou wola. O la mātou ngā ruenga whai pēr. E ala I la mātou mōri mau I le tauwāti na e ina o lau whiau malau ngā ruenga o lo mālo I le lalolangi. E ala I lo mātou wola e ngā lulue. E ala I o mātou tangata mātou te whaia pēr. Lo fina ngalo e whalango le musumusunga lo wanganga. Ina ia mawhai o nā tangia la o whioa o mātou iai, mawhi mau iai I le nei o langa. Whawhitai ono o le mori mau I la o whio e ala ia Iesu ke riso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Mātou whawhitai fo I au a whionga pa I o le a mātou whaitau iai. I ala o lo wheta laima ia I mātou. Wa vele fai masulu yo mātou wala. A o le mātou malama mātou te savavani ai. Ina ia mātou whaia pēr lo lava fina ngalo a mātou iai le nei o langa. Whawhitai le musumusunga ma le whisoa soani mangna le anganga pa ia. E tau tōlo ina o mātou tangata I tuaso ma te me tau au na lo fia I mātou. I whao so songa le ali o le nei la langi ma tau solo muli ai lo mātou ola wha le whātua. O sili la mātou whaafitai le atua ono le tāuranga tūtasi na e Sauniga. E ale lo walo pele o Iesu ke riso. O lona soifuanga mama e mese o le tongi ola wauma o na Sauniga. Mo wa whapena I o nā wanoa whai tuto o le ola e whaavavau e ulufali ei lau whanau. Pe a whai mātou te salamo I se maanga sala. Wa whātua tua I lo maliu ma lo toe soifua mānu malo mai. Ia tu mau pēr I la o fiolo lava vi inga o le whamanu ma le whane tanga.
Nei se o i le whaavavau e whaavavau lawa. Te maa whaafafonga i te tāloe, ina e whaamanuia maia i la mātou potputonga ma la mātou māwhutanga nei. Whaamanuia le nei pulenga, ai mese o la lātou mōri mau i la uwhio. Whaamanuia i la uwhainga luenga wala awina i tutonu o nuu mai kālesia. Ai mese o la lātou wola e ofo ina atu. Ina ia whaialo fina ngalo e pe o le wala awina wa e wala awai i mātou teito o tasi. Manuia la uwhainga luenga o so swani o lango sua. I le au ma le ngā luenga. Manuia foi le malosi o lau ngā luenga e ala i le ngā luenga whaati a kono i ali i matamaitai. O le lolo e kālesia e mese o lo lātou wola mōri mau i la uwhio. E ala i lo mātou ngā rulu e whaialawa lo fina ngalo. A o mātou iai tutonu o e kālesia o wala wina ai i mātou. O mātou tutalo i iai lau whaamanianga mō whi au ngā luenga o e wala wina ai i mātou. E le ngata o tutonu o la mātou pulenga. A o tutonu o nuuma i kālesia taitasi. O lo o mātou pūno nouma au aunai mo le manuia o lau whi au mana ngā luenga. Mātou tutalo foi matalo sia lau au whi ngā luenga. Nisi wale ātou o tōro lātou malosi o no mai o le tino. Mātou tutalo foi mo le lo lau e kālesia. O nai ta māmati nā mātutua wa pula la ngoto aso o le soifua. Ia iai lau whamalolonga, ia iai lau whamanianga ia i lātou. A o whāta o tolia i mai ngase o le tino le atua o lo mātou te mā. Mātou te talo mō le ngā luenga mō le mau i tutonu o le pulenga. E le ngāta o le pulenga o e kā le sia taitasi. Ia mana lau whi au ma lau fina ngalo fola. Ia mātou ngā lulu e whaia pēa e tuso o le whaasinonga ma le musu mai o loa nganga pa ia. I au wala mo le manuia o lau whi au ma lau ngā ruenga. O mātou te talo i lau whio le ali ia mafuta mai mo i mātou. O la mātou Tofiga ai mese o la mātou whonotanga o le a whenga iai. O mātou wala au i lau whio. Ina ia whapena o na e whaunga ina i mātou. I au wala ese ati a iai lau whi au ma lau ngā ruenga. Mātou te talo foi mō nisi o le au whai ngā ruenga. Wa mapu mai whi au o na ua au lia tausanga whātulanga ina. O lo lātou wola e ofo atu i lau whio. Whamanuia ia i lātou wa mapu mai. I le whi au sa whenga iai le au nanga i lau whio. Nisi foi o le au whai ngā ruenga ti a kono. Ue wa ofo ina mai lo lātou soifua e lango sua i ngā ruenga i tutono nuu mai kālesia. Whao ngā ina i lātou mō lau whi au ma le ngā ruenga. Ina ia lātou ngā rulue ma le wha moe. Ina ia vi ia i lau whio lo lātou wola ma le soifua au auna. O mātou te talo i lau whio le ali ie. Se e soani mai i tutonu o mātou ngā ruenga whai. O mātou wanga i atu i le whai unga o whi au tau whai o le nei tau sanga. O mātou la fwa i lau whio mea ua. Se e soani mai. E ala i le ngā ruenga musunga lo nganga pa ia. Ina ia manuia ai whaiva matiute wai wala wina ai i mātou. Pea mātou mawhau ia ua whionga ma mātou whaasoa ina lo whina ngalo. Ia la unga ina la ua whio. Ia mātou whalongolongo ma le tutoa. Ina ia ieise au ngā o le whiau. O lea mātou whalongo ai. E soani ai whiau ma ngā ruenga wai wala wina ai i mātou. Pea mātou tango fia foi lo tino ma lo toto le ali ie. Whamana tunga pa ia o le aha mātou whaatino ina. O mātou te talo ina ia Sauniga ma tā pena whaalea nganga i mātou. Ina ia mātou la ngona ina ma le loto whaafitai. Le nei Sauniga ua e ofo ina mai. Mō le whaamanianga ai mese o le whaamangalo ina o mātou wangsala. O nisi eo a mātou te talo le ali ie. Whātasi ma te talo lele oi o mātou loto. O mātou wofo ina atu ina ia whaia pe iai lo lawa whina ngalo. Ia aua walawa o na mātou whātau anau.
Awa o mātou wole ia lava mea ale lo suafa Yesu o le na o ia I mātou li tatalo. Lo mātou tamai o le lang. Ia o mai lo malu. Ia whaia lo fina ngalo le lalangi e peo le whaia le lang. Whai mai a te mātou. Sne ia mātou mea ai tau mani asu. E whaama alo ia te mātou. Ia mātou sa. E mātou fōi o na mātou whaama ngalo I ngā atu. Anga leanga mai ia te mātou. Te milneo na tuinatu tātu tamātu ina, mō le ngā ruenga le whae tia nisi o tofti akonu, o le uso wofo ina mairo la tu soifua, ngā ruenga I kālesia. Tofiga leo whainga ruenga le pō na pō. Sa tu ina mai e au lotu mai kālesia swafa o I lātou ofo ina mai fia vea ma te akono. Tātou te ngālu rue whātasi le whea au mal ngālu e ngā le tua. O kiriso foi wa alofa mai I le kālesia. Ma foi na mai e ia te ia e whai mō na sui. Ina en tui natu o ia te ia o le kālesia mātango fia lava. E le aiso na ila. Po se manu minumi. Po se tasi mea whapena. A ia pa ia ma ia le pona. E mata lasi mea lofa. A e tasi lava le nganga ia. Mata lasi foi whaiva. A e tasi lava le ali ia. E mātala si foi mea mamana, e tasi lava le atua o lena te matuanga lue mea uma I tangata uma lava. Olo se foi a tātou mea tuwhai na mai le alofa tū noa, foi na mai a te tātou, po le perfeta ia whata tau ina ma le tofi o le whatua tua, po le te akono, ia whaia le whaiva o ti akono, po le ao ia o atu ia, po le apoapoa ia apoapoa o ia, o le foai mea ia whaia ma le matamau, o le pule ia whaia ma le feelinga, o le whai mea lofa ia whaia ma le loto fia fia. Ua iai I tu tino e tele I tono le kalesia, o le tino leo keriso. Ua iai foi ma mea alofa ese tele. Ua le tutusa ngā ruenga a tangata uma e peitai, ua whātupuina ma ua atinae, le tino ono mea alofa ma ngā ruenga. O tofi nei ma whiau a te akono. Ia whaali atu leo langa kerisiano o le amio atua ma le tū mau whamaoni. Ia whaia e ia lana vaenga I le whamau popoina o le tapua inga whaitele o lo fola atu ai le whatu atua o lana e kalesia ma whona tanga o le mawhitanga o lo fa fo ina ai le usu stai o le kalesia I lona ali. Ai mai se lava le nei. Ia awai le ngā ruenga le kalesia. O le au natu lea I le lao ai le li. Ma le tal suanga, ma le tausinga o le lafu māmoe te tonu o le Lotu. Ma ia vea o ia mataitai. Ma whātonu tonu I le ngā luenga wha le tino le kalesia. Ma ia whaifoi o ia masui o le kalesia I le nu, I le ngā luenga lau tele tangata o Iesu.
Hei tutulai ngai tia kono ma whaltua. O te whesili atu ia tautou. O tautu e tau tino atu e au Iesu o ia o lo o tau wali male whaola. Po o tau telitonu e au o vala wina o tau e le atua. E ala ilana e kalesia i le nei tofi o le tiakono. Ma pe tau te fola atu ea ono le atua o louf soani o le au tau whaia le nei ngā luenga ma le mai le ngā ma le whamaoni. A whai o lea i au tau tali mai ua mātou talitonu ma ua mātou fola atu. E o tātou te tālo. Le atua sili e se, lo mātou te māwhale langi, o le tu ina mai i lo wanga le lei, le whatua o ia lo lava alo i eksu keriso e vea ma whaola o tangata. Ma ua vea o ia maao o mea uma i lau e kalesia, ma nawa i folo o nganga pa ia i lunga au una nei. O e ua mātou tō fia i le whaiva ma le ngā ruenga ale tia kono. Ia e whamaunia le mōli mau a o lato o langa. E na i lato whasilisili mea uma le mata upu i le atua lo mātou whaola. Ia loto foa ia lofa i lato i le ngā ruenga. Ia loto mau lalo i o lato wai at tau. Ma ia nau i le whaalualu i luma o le malo le atua. Ia e foa i ai lato le alofa tu noa. Lato te tau ave ai mana o tangata i o luma i la lato te talo. Ma ia lato nofo sauni pe a wha mawhanwhana ma tai ma soani i tangata. A whaia lato whono tanga. E tu ina atu i a te lato le poto ma le wha maoni. Lato te wha masino tonu ai. Ina ia lato wha masino ma whai unga e pei o e wa lato maua le mawhau whau o keriso. A ngā lulue i lato i lau lao ai. Ia e wha mama. Ma saunia o lato loto mo lau sauninga pa ia. Ia tu mau i lato i a keriso. Ina ia le wha vai i le ngā luenga le lei. A ia wha alia pēo lo lato wha onga le lei i lau lafu mā moe. Ma ia wha malolosi ma le mai le ngā umalava i lato e tā lai atu le tala le lei. A lo mātou ali i ma le whaola. Foa i mai ai mātou uma le oli i le vi inga ma le ngā luenga. Ma ia mātou sa ili ai, le manuia o lau e kalesia, ma le vi inga o lau suafa pa ia. I le loto e tasi, ma le mawhau e tasi, e ala iai e su keriso lo mātou li whaola. Amene. E tutulai le whapotonga, I le suafa o le ali o Iesu Keriso, ma ua tusai ma le iunga a le nei Pulega ma au Lotu, o Matu talia ai o tau I le tofi o le tiakono, ma o le whailonga le nei, o te tuina tuai le 5 tau matau o le mafutanga e talia alo I ai o tau.
O le manuia o le atua silisili e se le tamā le alo ma le anganga pa ia. Ia iai le iau tau lunga. Ma lunga o lana whanau o ma. Nei se iau i le whavavau lava. Amene. Ala ala i lalo. O le whitawina o le tuspa ia. Tusi mai le whenga inga fau, tusi le au e peru le matau pue valu. Ia madona tātou whitau mai le whai upo mua. Se ia whaapau mai le matau pue iwa a o lona whai upo e se fulu. E peru e valu. Tātou te whitau whiawa wai mai le whai upo mua. Ona wha wau le matau pue iwa. E wha ngata mai le whai upo se fulu. Tusi whai tau o le nei tai au. Wha whunga mai a, inisi au whionga pa ia anu tāntu o le i. O le anole nei o mea o lo tau tala i nei. Wa whai tātou leo si tau langa siri e wha pēnā. O le wa nofo i le tū tau matau o le nofo a li o le siri ese o i le langi. Wa wa Tofiga o si taulang sili uma, ina ia o si taulanga i mea alofa ma taulanga. O le mele awai ina ia iai foi i le nei o si taulang sili o se mea alofa i o si taulanga ai. We ona i le mea wha o maleata o mea wha le langi. E pe ona o ina o mose le atua, ina ia a whai le whale whita whai. A wana whetalai mai o ia oe, nei e le whaia mea uma, e pe o le whatusa sa whaali atuai ia te oe le maunga. Wa ana sa ona le lei o le whengainga na mua, pa ua le sa Elias ona lua. E le peo le whengainga na o whaia ma o lātou tamā. I le aso na o tango atuai i o lātou lima e taita i atu i a te i lātou na i le nua ai kupito. Wa o lo whetalai mai le alii na te le tu mau i lātou i lau whengainga o na o tu lāfua i ai lea i a te i lātou. Lātou te le o atu fōi taitasi i le lātou tua oi, ma taitasi lo nauso e whape atu. Ia e loa le ali, a wai loa ue tangata umalawa, o tangata nuu a toa mali. Malwhai opus fuktolu. Tau puiva, o le nei foi, sai le whengainga na mua o Sauniga e au auna ai, ma le mea pa ia wha le lalolangi.
O ona talatu foi o le lua o ie pui pui sa iai le potu e ta ua o le mea sili o na pa ia. Sa iai i ona lunga foi ke rupi pupula, sa manu ia aile no fua o le alofa, o mea ia e le mawhai o na tala taitasi atu wai nei. A le potu i tua, e taitasi tausanga ma fo i whaatasi ai na o le osi taulanga sili, e le au noa ma le toto, sa osi taulanga ai o ia mo ia lava, a toa fo i ma se o le nuu. O le whaatusa lea e o mai i nei ona pō, o lo o watu ai mea alofa ma taulanga, e le mawhai ona wha ato to ina i la lona loto fua te ifo o le au auna iai. I whamania mai tātou e le tua. E alelo tātou whaitau ma whanonga longo i nisi o ana whionga pa ia. Ma ia tu maua tu pēr ia te ia lona lava vi inga. Nei se o i le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Se lau whaasfu tolu pese tātou te toe pese ai.
Ia malia I la o fia upo lo ngutu ma mafu whaunga o lo loto le ali ie. Lo mātou papa ma le na titongi o la ina I mātou. O le launga I le suafa ma manu o le atua le tamaa. Le atua le alo ma le atua le angang sa. Amen. Filfilia e whai mamatua le whai upo sifu matasi. Tusi sa tātou whaito wino le e peru le mata upo e valu. La tau te le hao atu foi, taitasi I le la te tua oi, ma taitasi lo na uso e whape atu. Ia e loa le ali. A wā e loa o e tangata umalava, o tangata anuu a toa mali. And they shall not teach one another or say to each other, know the Lord, for they shall all know me, from the least of them to the greatest. O le manatu au tu o le nei aso e tu sa male whaasinonga le tu si whaita waso. O si taulanga sili o le whea ngainga fau. High priest of a new covenant. Tusi o e pelu e. E tu tusa lava fo I maisi tusi o lo momoli mai ai. Le fe au wha manosi. O le fe au wha lotu tele mo le au fola fola. Ai maise I lanto o lo sawa ina. E le tauti ngā e tā lai le tala lei. E winga I le ke riso o tō tū manu malo. Mai le oti ma le tūnga mau. Tau loto inga o le urua I senturi na whanau mai ele tusi le nei o e peru. A o lo moli mai ai se fe au tā ua moe o lo tūtū mau, lo lātu utali tonunga I le ke riso toi tū. I le teimi o le asa o le sawaina o le au kerisiano. A o le te marosi foi o taitai ma le tāpua inga o le lotu I utaia. A ngai so o Yesu o e na tū mauro lātu whātua tua. Ma wha mālo losi e tā lai le tala lei o le whaolatanga I a Yesu Keriso. O le mau au tūla le nei a le whaau, a le tusi le au e peru. Wha mālo si au. Wha loto tele ma wha tamatane. Moi lātu o sāua ino no le mori mau le tala lei. Ia Yesu Keriso le ali o le toi tū. Ile mali nei. O le tau wha amala malamaina ma wha manino o le valatau o le nei. O mea uma o lai tau tana I aile whea ngai ngatuai. Tu la fono a Mose. Valo anga le au profeta. O whea ngai ngā nao sia e le atua mauna tangata pa ia e peo apero amo o Mose ma Arona. O ngā ruenga wha au si tau ranga na Tofia I aile wha nau a levi. O mea uma na wha ma ite. Matu tupu I le whea ngai ngatuai. A ua wha taunuina ia mea uma ia Yesu Keriso e peo na mori mau iai le whea ngai ngafau. Ina wao I le wha atoanga o tausanga. Taunua I leo mea uma e peo na wholafolaina mai le whea ngai ngatuai. Wa liu tino tangata le atua e ala ia Yesu Keriso ma waafi o ifo I le lalolangi o ia o le osi taulanga sili. Ma ua ia o sia le taulanga I lona lava soifua. Mo le whaola tanga o tangata. O le whete na inga le nao leo lo iai I le tāpua inga I utaia. Ai mese I lātou o lo tū mau pēo lo lātou whātua tua Ia Yesu Keriso. O nai tau fi mamau I utaia. Ma lātou whātāua ina le tūla whono a Mose. O whea ngainga na o sia I le whea ngainga tuai. O tū maanga whea ngainga tuai. O lo lātou whātāua ina whaiva whaosita ranga o le ainga o Sālevi. O lo au auna I tutonu o le manu Yerusalema. E iai le talitonunga. E tu sia le tusi le nei le au e peru.
ai le ifa le ngaina le malu Yerusalem. O lao lo iai le ostau langa o le au nei tu tonu i ona Tofiga fa ostau langa i tu tonu o le malu. Le alao lo fai ai le fina o inga. Tangata iuteia ma taitai o le loto iuteia. Feo iai so tau ostau langa. O le nā woti Yesu, feo iai le ostau langa. O le mtau pui vadu lea sa tātou whaitawina. O lo wha amatala u le ili mai ai le tusitala o le tusi rau e peru. Le tūlanga mawalunga e winga ia Yesu ke riso malona tūlanga wha aosi taulanga. A toai maleng whenga inga fau wa o sia e le atua mauna tangata wha atua tua. O Yesu ke riso le osi taulanga siti. O lo nofo i le tūtau matau o le nofo a li o le sirisiri ese i lunga i le langi. O lo au na foi o ia i mea pa ia. E le fale wheta whai o whaatuina e le atua i le langi. E le i whaia e limo o tangata. E le whaatusa ina le tūlanga whaosi taulanga o Yesu. I se isi haosi taulanga o tautala i ai le whea ngai ngatuai. Leanga o Yesu o le osi taulanga sili. Mo tō iai le matu pala o le osi taulanga e sili. Awau o ia Sauniga. Le taulanga mo le whaamangalo ina o angasala. E ala i lona lava soifua. E le mawhaia se osi taulanga o le whengenga tuai. Po se osi taulanga o le ainga o sale vio na whai le taulanga e peo na Sauniga i Yesu. E ai. Wa o le osi taulanga o whengenga tuai. Ia la tō te whaunga ina, toto o manfasi. E osi ai taulanga ina ia whaamangalo ina ia ngasala nu. Peitai o Yesu. O le osi taulanga o sili. Le anga o ia o sia le taulanga e yala lava i lona soifua. Ina ia mangalo ai a tātou wangasala. Ma tātou whaola ina ai tātou. Mai le anga sala sa i o tātou runga. E se senga le nao le osi taulanga whawhengenga tuai. Ma Yesu ke riso le osi taulanga sili. O lo nofo o ia i le tūtau matau o le atua siri ese. I le fale wheta whai wa whaatuina e le li. O le fale le i fausia e tangata. O le soto le matau pui whasifulu. Ma le pero matau pui. O lai whaamatala i le ata o le fale wheta whai. Na whaatonuina e le atua mose e fausia. Ina ia tō iai le ato la au o le whengainga, ma o si hai taulanga e whaamangalo ina ia nga sala le nu. Iai vaenga o le potu, a toa maleana e sili na pa ia, o le ipu auru e whaamua i mea manongi mo le whaamangalo ina wa nga sala. O le whale whata whai nai leise no fua. A wai le nofo i lano leo si taulanga o lo whengai, ma leo singa o taulanga e whaamangalo ia nga sala tangata. E tū pēr o ia. A wae o atu pēr tangata e a watu a lātou taulanga se i osi ai le taulanga e whaamang ngalo ai a lātou wangasa. Pei tai o le whale whata whai le mōli mau i ai le whai upo mua mua o le mtau pue walo tusi e peru le sa tātou whai tauina. Wa ia i tātou le osi taulanga sili. Ua nofo i le tūtau mtau o le siri ese o le atua. O Yesu o lo nofo i lalo i le tūtau matau o le nofo alii. O lona winga. Ua lala i lalo le alii. I le tūtau matau o le siri ese. Ua lau na nofo i lalo o le tātou alii o Yesu. A ua mahea o na whaatino ina le tauranga o le tōngiola o angasala. O le tōngiola ua mahea ma ua ta pena ina Yesu le osi taulanga sili. Ma ua lava lea matatoe. Mo le whaamangalo ina o angasala. E le toe whaia se isi taulanga. Ua uma. Ua nofo i lano Yesu i le tūtau matau o le sili ese. Whai mai o lo au aunga o ia i le mea pa ia. E lua whenga inga le ai.
tā ua e peru no sia e le atua, ma le whanaunga Israel. O le whengenga mua le no sia e le maunga o Sinai, e ala i papa maa o le tūla whono na tuina i a Mose, e whai matai te tama mo Israel i le malanga i anga i kanana, i le nuu o le wholanga. O le whawhita auli o le whengenga lea, e iai le ngā ruenga i whai le tangata. E to tau ona, tau loto le tūla whono, ma tau mo whai e savali ai, i aso whai pēa o le olanga. Pei tai e le ima whai e Israelu o na wha maoni, la tau te tausia ma tū mau i le nā whea ngainga, na mafuai o na tū lafua ina i la tau e le atua. A o le whea ngainga whau lea na toi hosia e le atua malona nua Israelu. Lea na mua i tau tala iai le perfetto Jeremia. Jeremia tolu tasi o le whaupa tolu tasi o le tolu whaa. Lea o toi wha manatu mai e le tusitala o e peru, whai mai au te tui na atu au tu la fono i o lātou mafau whau. Ma au tu sia i o lātou roto. E whai hau mo lātou atua, e whai fo i lātou mo nuu. O le whenga inga whau le nā. Na wawalo iai Jeremia e le whenga inga tuai, aena whatua whatau nuu ia Jesu ke riso i le whenga inga whau. O le tula fono a le atua e tuu i le mafau fau o le tangata ola, ma tosi i papa a ano o lona loto, ina ia awane ngalo. Ai atu maua i pēa e wha manatu ia te ia. Le whenga inga fau wa o sia e le atua ma le tangata, e wha mautu ina e ala i le tauranga o le tongi o la wasau nia e ke riso, i lona lava soifua. Ona le to ea awa o ai lea e. E le tasi tangata, le isi tangata. Pe whai mga ruenga o le awa oi o le whanau ma ainga, a wā ua lātu i loa lava le li, ma ua i loa fwai e tangata uma. E tā ua le i loa o le li, ma le whea ngainga fau o whātuina. I le vā o le tangata, e ala i le soifu o ke riso, Sauniga le tongi o le whaamangalo i nai ang sala. O le whea ngainga fau le nā. Wa ato tōna ta pena ina i Jesu leo stau langa sili, e whama ngalo ai ang sala le lalolangi. O le whenga inga whau e leto e whaia iai se ngā ruenga se tangata, tātou te leto e tau whatu ai so tātou wala, pesa ili so tātou a wala i le malo. O wao leo wa uma o na Sauniga Jesu le manuia mo lana whanau. Ia tātou whatu o tua, ma talitonu ia Jesu ke riso leo stau langa sili, ma le tauranga wa Sauniga mo le whaonatanga. O i tātou tangata sala. Ma ia tātou sa wawali ai ma le whaamaoni. E tali atuai le nā whaamoe moe manuia wa Sauniga mo i tātou. I oe le au soe. O le whenga inga whau le nā. Wa o sia i Jesu ke riso le osi tauranga sili. Wa maea ma wa uma o na whaia e leto e whaia ai se ngā ruenga. Le whenga inga e au ina whaafuwina, ma e te tau na tātou toe wa ai ai, e whaamanatu pēa ia i tātou. O le whaamarosi lea, a wā ua uma o na Sauniga e le atua mea uma. E ala e le soifua i Jesu ke riso, le a fua ai le Sauniga o le whaamanatunga pa ia, se i toe whaamanatu ai ai tātou. Le whenga inga le nā. Wa umona te pena ina e lo tātou wali o Jesu. E au ina tātou whaatfuwina o tātou roto. Ma ia sala mo i tātou ma le whamaoni. Ma ia foi le atua ma le loto whamawalalo. O le whiau le nā paulo li ka le sie Roma. Au a tau te a mio whaatasi ma le nei lalolangi. Pei tai a li liwina i le toe fuata ina o tau roto. Ina i au tau su e pese a le fina ngalo le atua. O mea wale lei, male maalie, male ato otoa. The transformation of the heart. Ia suia o tātou roto, a wā tātou te leto e whaia se ngā ruenga, ina ia whaola ina i tātou, wa uma o na whaia le atua. E ala i le whenga inga, wa o sia male tangata. Na whaia e ala i le soifua o Jesu.
Le mafutanga le tangata ma le atua. La tātou mafutanga i le atua, Yesu whai pēa o le nei o langa. O la tātou savalinga, it's a building relationship with God. Pe whape i o na tātou whiso tai i le atua. E ala le whātinonga o tātou tiute i ainga, ma o tātou Tofiga o wala wina i tātou le atua. A wao leo wa uma o na sāu noa le atua. A le na whaamanatu mai e Peru. Ua ou whaamangalo ina o tau wangsala. O te leto e manatu, o lona winga. O i tātou o tangata angsala. Ua whaamangalo ina i tātou. Tango tātou tangata angsala. Sa o le manava ma le angsala e whanau ma le angsala e pa u whaafitu le ami o tonu le aso e tasi. O le angsala o le i o i mata. Le ami o tonu. O lona winga. Ua tātou sauwhanga. Ona o le whengainga. Ua saunia i Yesu ke piso. Mo i tātou. Tātou pensione le nei aso. Whamalofa i o le whaiva. O lea ua tau lau o lau tau ngā ruenga. Sao tau au nai. Ma ngā rurue ai. Ina ia manuia le whi au ma ngā ruenga. Uso foi ua whae tia mo le tofiti a kono. Tātou whamalosi. O le tātou wale ngā ruenga. Whamalosi. A wai leise mea tātou te toi whaia. Wa uma o na whaia lea tua mea uma. E ala ia Yesu ke riso. Aia tātou whinau. Whinau e ala ilo soifua. Whinau ina ia fua le nei o tātou olanga. Ina ia mau aise vi ingo lea tua. E ala ilo soifua au auna. Malo ora tau tua. Amene. Tātou pe pese se lau ono sifu marwaru.
Tali swanga pa iano tātu ni whaono Yesu Kiriso. O uso pele ono o lele i, whafonga mai ai upu o le whaatonunga o le tali swanga o le tātu o li o Yesu Kiriso. Peo na maua mai le apostolo Paulo. O whoina o maua mai le mea o tuina atu i ate utou. O le lava pōna whaalata ina ilu tātu o li o Yesu. I tango ai le a reto o whaafatai. O tofi ai lea mawhai atu ina tango ia ina ai. O lau tino le neu tofi e whai masui au tau. I au tau whaia le nei mea mawha manitunga i a te au. Whapea whai le ipu ina o mona nātu ai. Si tia Yesu le ipu nunga o na so mau whetala i atu. Le ipu le nei o le whenga inga whau le i lau toto. I au tau whaia le nei mea mawha manitunga i a te au. I aso umatou te whenua ai. O aso umatou te ai ai le nei a reto. Ma wheinu i le nei ipu. Tau te whae loa tuai le maliwo le alii. Se ia fia mai o ia. I tātou te tālo. Yesu ke visoe la mātou lihi ma la mātou whaola. Mātou vangaia nei le lao ai. O lau fina ngalo ma lau whātonunga. Ine ia mātou whaia le nei Sauniga e whai ma whaamantunga. E tuso o le whaolatanga wa Saunia mo i mātou, mo mātou tangata sala. O mātou te tālo i lau whio, ina ia le lingi mai lau lava ngang sā. Ina ia o mātou le ngona ai le tāua o le nei Sauniga. Ma ia tāpena ina ai whaalea nganga i mātou. O mātou ai mo mātou whenu o le areto ma le waina o le whātusa o lo tino ma lo toto. Na wha mo momo ma wha malingina. Mo le wha mangaluina o ang sala. Mātou tutalo mo lau au whainga luenga. O le a mātou ngā lulue lufi ina lo lau ai pa ia. E whao ngā ina pēa i mātou mo mātou whātuwa. Ina ia mātou whai ai le nei lava Sauniga i le anganga ma le whae te lava. Ina ia whai a mō le vi inga o lawa whio. Saunia wha le anganga pēa i mātou lo mātou te mai. Ina ia mātou māwhau whau ma le Lotu i le winga o lau wha o la tanga. Ua e Saunia e ala i le soifua o lo walopele. Mō i mātou lau whanau le nei larolangi. La mātou te talo e ale lo swafa Yesu la mātou li ma la mātou whaola. Amene. Le lava pōna whaalate i nailu tātou li o Yesu. Tango aile a reto wa tofi ma wa whai atu. O lo tino le nei wa tofi whai masui au tau. I au tau whai le nei mea ma whamanatunga i a te au. I aso tau te ai. O ia whape whai le ipu ina omona lātu ai una sitia lea Yesu le ipu lunga o na soo i maua whetala i atu. O le ipu leo le whainga inga whau i lau toto. O whamalingina mo le whamangaloina o angasala. I au tu whaiale nei mea ma whamanatunga i hans te au. I aso tau te whenua ai. O le a whapenafo ina tātu whaia. A tau au ina le a reto, una tā awhi lesi tātu talia whatasi. I tūle mai te akono. Ia ma tufu whātule lea. Tino tātu huri whaola Yesu. Whāna. Ia ngālu. Ia.
Nā tamu iei nā ai o le tino keriso, fo ina mo i tātou mo le whaamangarina o tātou wangasala. Se i tali eia ma le lotu whaaftai. Tua mai te akono. Au tua mo te whapu. Ai o tātou. Ni su mai whana. An tau au ina lipu na talia lea ma toi whafu i ane lipu le whata. Lia ngā menga whiga jakona. Ia olo tato ane ia pai Iluma, Ia Sa
Ki tātou te tālo pēr mo le loto whawhatai. Mātou whawhatai I lau fio le atua lo mātou tamā, siri e se. Mea lawa nei Sauniga, mātou whaia e mātou te whamanatu ai, e tusa o le whātununga na sauno I eilo wanu pele o Iesu Keriso. Ina ia mātou ai mo mātou whenu, au mea lofa whātou wha o le areto ma le waina. Au a whamanatu pēr ia I mātou le tāua o le nei Sauniga. Ina ia tā pena I mātou te manatu ai. E le ngata o le whenga inga fau, na e o sia I le wā o la o fio mo mātou tangata. A o le tāu lango le tōngi o lo wauma o na Saunia mo le whaamangalina o angasanga. O mātou te taro e whaafo I le vi inga I la o fio. Ai mese lava o lo whao ngā ina o mātou tangata whātau wā. Ina ia mātou whaia le nei Sauninga I le anganga, ma le whamaoni, ina ia mātou le ngonai. Le tāua o le pai mai o au mea lofa wha le anganga I o mātou tangata. Saunia pēr I mātou mo au whiau ma ngā luenga o tutoe. Ia mātou manatua pēr ana I le musumusunga, a lau fio nganga pa ia. E wha atu o toa ia I mātou le nei lawa Sauninga tāua. Ia mātou whaia I mea umai le anganga e wha fo ia I pēr le vi inga I lau fio. Ma ia tu mau atu pēr lau fio lou lava vi inga. Nei se o I le whaavavau e whaavavau lava. Amene. Tātou pese le pese tōs ful ma le wha. Tōs ful wha.
tele lau sunga le whengenga whangolo, mo le langina o tātou pese, i inga o tātou Sauniga, whaafatai fo i whionga i ti akono, mātou langolong sua ele, whaatinonga ole, ngā ruenga le whamantunga le neitai au, whamanuia fo i nei ti akono, fau Lotu tūlai mai. O le a tātou whai, o le talo tū mau mai o mātou runga umare manuia o la o fio le atua le tamaa. Le alo male a ngāng sānei o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.